Hata ukarta la urudi. Kikiwa na yo poids lourd tu. Uwe karti wa hara ozamba. Yapvo leo daula ya Komori kamkantsi na ufujari. Hama nda uwo, sisi karina ukubali, mrumbia, mredjeza harumwa kaumu Lutu. Walenu puo wetso pulwa. Tawo pia wadjuwao, re upuo wetso pulwa. Yapvo leo kamwende mfanya, mnashama wahanyu woka puwao wanantsi wa Komori, sirilo hunu karina ukaro kubali. Yapvo na mwelewe uka sisi madjaleo karina helewa. Ra mufuti, hata mufuti wa mtsudjini. Hata mufuti mtsudjini. Djamba yo puo. Sha mufuti ndo afanya uka suduka ndziya. Kasuduka ndziya ya lazimu ya rongoze wandru wao, wasiye ukemesha Komori. Haya, wa mefisha na fulani. Uone mwananyasi kazu haulwa hafu. Sawe bana he mwana hau kazi wore mokozi na usina. Sha, insha Allah, ye mwana hau, na sitohundra tsena wizo, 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 usimuhundre, uone kakwenda nukwa tokre makozi. Wo mdzadze mwendza shonga. Na mbaba mwendza shonga. Apvo nyontsi pia nya shonga. Wandru mimi pia nitsena wona shonga hama ndani. Apvo sisi raha hata kakubali. Kakaurishangaza leo unu rilio. Halafu nyi mdjuka bambo kamno sa Komori, sito baki hunu. Hunu kamina mwenje kamnoro mitso lala pvanu. Ya tswandani. Ze Doliprane sito lala le pvanu. Refanya hazi ngarilipvwao. Ya mishanari wo sawo ngarilipvwao. Ya tswandani mwendo yo mfanya maana, maana mtso ulima. Ninga mi preni baki wa mifanye meshango. Donc, kama message ni pvehao, nyi mlone sika la Komori. Mwiso hanyu nga pvanu, karina umbali hata mba. Karicho mtako hapi zo kweli. Sha mtsi ndo rishangaza. Ndo rishangaza. Kaye, nyi mlo iho, nyi mlo iho. Kana mndru kamtsuba banga roso misha na nyontsi pia raze ministri wao, raze msedio maweni wa hata mndru. Rate mdrumshe wahe. Rate mdrumshe wahe ngutsowosa mshana, yerenge wanaziwa na walo hula, ye warenda ndruwashe. Ndahali, wala mdru wakati mdrumshe msaidiye. Ngaritsukwenda pvo relipva. Ngaritsinga ulipva. Awona atsodo kwa ze pension rehenda. Wadzadze watru pvanu kwa mtsini mwao. Ngaritsodo ku. We, pvala yo rinika mapesa. Mapesa msaidiya mnika uyo tsorinika. Yapvo ndo renga. Leo kamna urishangaza pvanu kweli. Leo ridja karina uriya hata ndrongo tsuka uyontsi. Yo nde ntsi yatru sisi nanyi, reka mwandza, reka kamdjandza, tunadjuwa. Halafu mwandzo nimrongoze nyumba mbuza wanu, ndrongo imari ma Facebook, mabanga mdjibuo. Mimi kado, mi ntsazola masihu mi tsidja mtsana. Ye nitsamba ngudjibu na aminu ke, mimi na bwabwa la hanyo. Yanyo yangu yetsi ya bure ngamdjo mtaidani. Eka mwana mme kadja paro ndjaidani, wallahi ngamdjo mtaidani, kudjore maida. Mdru atsifanye mtsezo amba ngu imu ya ndjibu ba ngudjo rambuwa. Mi tso mwadisa rangu mbaba hahe. Hata mdzadze hatru hawo ya kuha ni mtsune. Eka wandru wakati mwerekana telefoni mwekantsi mwe filme. Mwamba hari ngamdjibu wandru muna fehemu muna tso mdru mdjibu. Beli tso hima ba ngundjibu. Shonga na mdru amba ngusi na mabidwa matsi ya mdru ngudjibu. Muna fehemu. Donc apvo leo, sisi na tsapvanu leo. Mi kamdja paro lona pvanu. Sha mi tsidja pvanu leo, nimuzise ninyi mdjo pvanu yena usiku, ukaye plan A yahanyu inu rilemewa. Ngarandzo plan B. Ye plan B namrinike plan B rifanye ze ndrongo. Ye plan A rilemewa niyo. Ustaarabu mruvu kawende pvahanu. Ustaarabu mruvu kawende pvahanu, nge lazimu pvarumilwa ujinga. Ustaarabu na ujinga ngaridjo enda pvahanu. Sha ustaarabu mruvu, ngende pvahanu ngandzo ujinga mwa Komori rirumiye. Rirumiye ustaarabu hata watsu rishiliya, ngandzo ujinga mwa Komori rirumiye. Ustaarabu kwatsu rifayi. Nge lazima ujinga rirumiye mbapvi. Rilemewa no wandru wanu. Wazingara ntsi ya Komori waikadamiza, wo wananyasi walo Komori kwatsu ramba ndrongo, wo wafanyao ze hazi kwatsu lipvwa, wo walowa wale, watsi wofoma na loni, donc awo watru tsi leo ngaritsaho solution, ni mwaritrendeya, ngarandzo plan B. Namrikamba na plan A. Ye B namrambiye rifanye, ba ngasi harumwa ntsi ya demokrasi, unu manga. Azali kwana urishangaza tsena, rilemewa. Wanantsi wa Komori rilemewa, namdjuwe rike nkonyo ndzima riwane, riunde solution. Ba rilemewa, ra Mdzuwani, ra Mwali, ra Ngazidja, ra Mayotte, namwime nkonyo ndzima, namwambe nene zahe. Ngozi bi nende yarume mdrumshe wahe. Sha tsi mdrume, Ngozi bi narume mwana hahe. Sha Kazo na Faiswali na wala wahafa. Wala tsi watwana hosoni mwa mbaba Lukumani. Nele djamvi lahahe, wala tsi watwana, wala wana wazalwa. Walo wadzadze hawo watabiha mezi shenda mdani. Wadzadze hawo watabiha djumwa hula kushu. Wadzadze hawo watabiha djumwa ulela. Halafu hata wakati walazimu wadje wasaidie wadzadze hawo, hari waruma gozibi, hata watowe. Tsi djau. Tsena tsi djau. Heni mdzadze mwenye usaya, ona ya uona, ya utabiha. Wanashe hatru wanu, wanashe hatru wanu, wanu tsi wabungufu. Wanu tsi wabungufu. Wanu watukuziwa. Hata harumwa hadisi ya Mtrume rambiwa hindri, الجنة تحت أقدام أمهاتكم. Ya wase mbepvo zahatru ndizo ntsini mwa wadzadze hatru. Wanu tsi wabungufu. Donc, yapvo message yangu inu bwambari. Ya leo kawatsi le kina waka harumwa hadisi ya Mtrume. Mana kudjasaya, kudjalela, kudjaona ka mdzadze utabiha mezi shenda, kudjonga todonga ne mwana mdzadze haho, awe mwana mdzadze haza gaso, ye heli yakosa. Hau angalie mdzadze haza feswali, ye heli yakosa. Sha message ngamwambiyo bo Azali. Zinu tsiwambiya bo Azali. Zinu tsiwambiyazo. Azali kurantsi, kudjakubali. Azali kurantsi, kudjakubali. Tsiwambiyazo hata uharaya. Omwiso waho udja, nda pvanu. Wallah, wallahi billah, ngamhulapviyo. Omwiso waho nda pvanu, ngaridjo hu, angalia. Wallahi, rwambiya Ufarantsa pvanu. Eka udja ngodjo dontsa iho bwandaya, shahidi wakati udjo udja pvanu uripvenuliya, ngaridjo hu, wallahi, sitso hula hata ziba. Nde ziba sitso zitsondza. Ngarwambiya, tesha rilemewa. Riantsi ze pesa ngarumiyao he mishana yiyo. Heni mndru mwambo ngaroso mishana manga, yayo nde matsi, yayo ndayo mlala. Ye mbayiru mlao nde matsi yahe mzungu. Kamtsudjuwa hata zo mwambao, sha ndo tsokare. Mbaba haho ye mhosa mshana, mdzadze haho ye uhosa mshana. Naridje rione. Halafu yapvo leo, ni mwarengo suka wa masiwa. Mwamba ngamwendao, nganyinuo, na mdjuo wandru mwadja apvaha karina ukubali, mdzadze wadzadze hatru warwarilwa kafubitsi, watsoka djumwa tsorendwa nayi, watsoka djumwa tsorengwa mapolitisi wa Komori pia, warengwa watrilwa prison, heni mwana mkomori hadza Ali wo Gozibi. Gozibi na Kiki, wanda kamwangalia wakotsimizika. Gozibi, Kiki, Pelu, na Msaidiyo Maweni. Mana mi mbude. Sha Msaidiyo Maweni wala tsi nde kina. Na mbuzi so mala ya pvuha, yola mdau, ba tsi nda hula. So, sha ula tsi maula hatru hula. Wala tsi maula. Wala, leo karina ukubali. Leo karina ukubali. Molikweli wapvira. Wala wandru wa Katsiba. Sisi, ya wandru wa Katsiba na Makaya. Kwana uribazisia mana siri kantsi Makaya. Wala, yapvo leo kwana uribazisia. Donc, le message la kwanza ndje nifanye. Nimwambie nuka nyinyi mwaritrendeya. Rowa Marseille, na nyi wa Paris, na mrinike plan B. Ngarandzao plan B, be plan A inu. Na mkwezi wa Komori, watukufu, mawatwani, babi, maungwana, wababa na wadzadze, hama kawaida, wazee watukufu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Karino kawale, hokaya, inu miadi raro inye, na inyese, na liwale, na baba Lukman, mpaka mpakani. Nge kwezi wa Komori. Ngaridjuwao kaya, siku wa maudu ngarishelwao ne mna mde mnene. Ikao, ni mhano liyo, wo siku wa maudu Shiraki kadjafa. Wo siku wa maudu kapvatsi madjuo ya Shiraki. Nge wo siku wa maudu hasontsi pia ha ujumlifu. Ra shababi, ra mndru mduhazi, ra mnidjana, ra ngarilinde nao aéroport Charles de Gaulle, à 6 heures du matin, rimlahiki mbaba Lukman, hama nde namna ko mndru ulahiki mndru dictateur. 6 heures du matin. Ngaridjuwao nde lotela djoka ulala, sha ngaridjo mwerani message, ngaritsuze babani atsudjo change. Ngaye pvanda he loteli, sitsofanya mado suku ila ya handani, sitsotrende pvo mwangoni, rimpareni mdingare yapvo, eni sabu djoko aéroport. Karitsuza babani. Eni mahala djo change ngaridjo kaya. Baada yapvo, ridi ridjipange namna yoshinda rimwangariye oharumwa e salle ya zimwa, ili yafanye présentation ya. Nge kwezi wa Komori, wo siku wa maudu. Mngu harauni, Mnyezi Mngu harinika bahati ndjema, hoka maudu ngiyo jour férié. Yapvo ho windji wahatru, karitsi mwa hazini. Maudu ho windji wahatru, karitsi mwa hazini. Ngapvo maudu kapvatsi samaha ya mndru tsoka yontsi. Ra mndru mdru hazi, ra mndru mzade, ra mndru mme, ngarilindo maudu aéroport. Nge kwezi. Hama nde hali ikao, owa Komori, wahe diaspora, ndende ha mashujaa, ndende ha waaminifu, ndende ha wandru wadzadze wa ulela, ndende ha wandru wababa wa unakiya, ndende ha mashujaa wa uwaliliye Komori. Leo, ngarandzo rimwambiyeni ukaya, riona raha ni handani. Kwezi wa Komori. Ngarandzo rimwambiyeni ukaya, radiso hundra ikabuli. Hoka bese mwono hutuba yapvirwa Marseille juzi. L'ambassade ya Komori ilo hunu, Mnyezi Mngu adjaliya. Wala yanikwa ze habari za pvondze za widzi. Hanisonesa mba picha hoka hamwinterpellé. Fikira ya Komori kana huniswa pvondze tsena, yende showa. Hoka yo aibu. Yo aibu ya hundre mwana mshe wahatru. Yende yahime devant wana mahahe. Yado henda showa. Hoka wa ambassade. Irende hoka lo tsi daho. Sha irende hoka ya ila nyumba yoka yoka indja mwanadamu Isilamu. Ho wanadamu ikao ndo wairumishiha wapvo siku ya leo. Yo aibu kuu. Sha rishoka haparwa. Ye Mngu nandze kezi kauhe. Eni mkomori udjo ndo harumwa daho nihe yadjo yalindjiye. Sha tsi ndo rengwa pvondze. Ngaridjo hadisa barnamaji yapvo. Hata wananyasi, wenyi zo dhwamana zinu wadjo dja wazirenge. Ndo tso wonesa wadja ukaya. Bonjour mon frère, ça va ? Ye Komori yadiso wandana na mashaka na tabu. Ukaya mwishi ya ngapvo wandru waliona mezi sita watsulipvwa, na pvo mwisho balu kumanizo ya hamba ukana wandru walipvwao. Yo aibu. Ngamwisho ngapvo waliona mezi miraru, ngwaona ndrongo wadi ngwa intellectuel wa Komori, yo tsandro hazi wa Komori, yo Sheli nde bilo tsilipvwa. 6 mois na 4 mois, wondo kwatsulipvwa. Na hunu ngwarambia uka ko mndru hazi yatsulipvwa. Kwezi wa Komori. Mashujaa, ngamwandzo nimweshelezeni ba ndrongo yapvo. Ukaba ni zinu mtrume hazifanya. Zinu mfanyao. Ukaya ntsu mtrume yaka ulibere Maka. Mtrume yaka ulibere Maka. Haka ona obligation yake mndru wa diaspora, yarohe Maka randzi, yende yabaki Madina, yapange, nge yadje yaredjeyi Maka yailibere. Ngapvo wandru wadungu habari pvanu ngasi harumwa tabiri, bari rikaze nyungu. Maka, na pvo mndru wa Komori. Badi pvala mtrume iho yaka udja libere. Mtrume yaka udja libere Maka. Na pvaka Madina. Eka rino ngaliye Farantsa rilio yinu. Wakati De Gaulle waka wilibere waka ndahu. Waka Londres. Eka rino ngaliye Komori. Wakati yaka uliberewa. Ye Monaco. Ekina Mze Abubakar Bwana no wandru wadunga yapvo. Watrende yapvo waka ndahu waka Dar es Salaam. Na yimo na yimo. Leo Komori, ngaridjo hilibere, itso leo, itso maudu. Baba Lukumani nge harumwa adhabu ndziro. Nge wabahali ramzingara karina mwidjililia. Wadjeliya, edhwamana mwiza mikozi mesa ndjia, ngaridjo ndjia harumwa ebarnamaji. Ikao, ndo yaripara pvanu kwezi. Kamhuso no ariruma. Harambe, karibode, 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 buramine. Azali Swalihi, ha? Karibu. Baka. Karibu kwezi, Monsieur le Président Mohamed Barwane. Shauri yao. Shauri yao. Shauri yao. Shauri yao. Shauri yao. Ndugu zambari, Zukuli habadiliha. Sheyi ufanani mhale. Haja raha na furaha. Kwezi watukufu wakayiri wahe diaspora, haina mahala ikao ndo mlio, na nanyi mlio harumwa ye Place de la République, e mfumbili inu ikao ndo mfumbili ya 33, rangu randisa ze mbwana zinu, ratsuziya, mzidio hudja ha windji, haukaya ngaridjuwao esha rihimisa pvanu, ngaridjuwao esha tsongeza rilio pvanu, ngaridjuwao esha tsongeza rarantsi malaho yahatru rahadja pvanu, ngaridjuwao esha tsongeza rarantsi zihazi zahatru rahadja pvanu, ngaridjuwao ezo rilatsao, sha ngaridjuwao sho ridjoka uhundra ni sho ritsahao, kakashitsi hule ngashidjao, ndo mtro yeyesi ya kifudjari, ya kimafitsi yatrendelwa ni Général Mdadambi Azali Assoumani. Ye miyadi iyo rirenge kwezi. Ye miyadi iyo haina mdzima ndasi haikingiliya. Ye miyadi iyo irendeha hama nde roho yahahe kapvatsi mredjeyi dingoni mpaka ye sirikali ya pewu ya kifudhuli yisovontsi le ridjo uziya ze habari zinu. Ngarimwambiyao Général Mdadambi. Hauka izo nde ngena grade yahe uka ye général, sha général wahe zembi. Président wa pewu, nde mama président wa pewu. Yeye katsi président kahibi voti ngutembeyo, ye mwidzi wa yezi. Ngarambiao ye mwidzi wa yezi. Ngarambiao ye mdru yahiba yezi ya Komori utembeyo, no ya watsi paro fikiri dakika yenga ndzima uka ngaridjo washililiya ne mahala ra wazingara, ri wazingara mpaka ngwasovontsi. Haizo ngaridjo endelea ne manifestation yahatru ya leo. Na mwambieni uka ze dja sirikali ya ndrabo yatrendelwa ni Général Mdadambi isa ngeredjeo dingoni. Tsi ukaza pvahanu, ze ndrabo zihisa, hasundulie husi. Haizo wanantsi wa Komori mlio harumwa eze ntsanantsa zahe Komori nanyi mlio hunu, nanyi mrudungao harumwa ze ndzia za kidirect. Ngarimwambieni ukaya. Lalo karibu mkomba uwo. Angale kangiyo yapvo. Wakati ule na kume. Ola kaudjirenda na vu. Handjia harara raha ngudo mbe bwandaya, hauka mwidzi bwandaya. Yapvo lokana usami. Lokana usami. Na mi ngamwambiyo, eyahiba yezi utembeyo ka sisi wandru ridjo pari na ze diaspora zilio yontsi piya. Ukaya, emndru wakarina umba nafasi nasi ngarimlindao, e comité d'accueil yahe ikatsi ngemlindao, idje imuhifadhwi ho usalama wahahe, yadjoka yeke no paro ruhusu, dhwamana nga mdzima, yarenge ntsi yahatru yadofanya izo yandzao, yahibe yezi, yahibe mali, yahibe ukomori watru neke na paro shile uhibe ukomori waka mkomori kado hibe ukomori wahe, no fahari wahe, no fahari wa utrendea ntsi ya kihaki, ya kidemokrasi, isho ndisho tsongeza rilo pvanu. Pvatsina ulatsa wakati watukufu, ngaridjo endelea nele djimbo la twaifa lahatru, hauka le tsi lahahe sha lahatru, hauka le twaifa lo laho Wakomori, no Wakomori ndo wanao ze nkodo zinu ili watriye demokrasi. Mwana Malhad, triya le djimbo la twaifa, ridiheze hau pvatima, na Mwenyezi Mungu yarisaidiye ritowe yezi ya pewu, yarere wandru waheri wadjoshinda wakingiliye masiwa yahatru ha usalama. Salamu alaikum. Isipepeza inadi ukombozi pia, ye daula imenuha. Hasibabu yahe dini pvo yatsanganya hunu Komoria. Narikeni ha mahaba ya hupvendza ya masiwa yatru. Wasi wa Komoro damu ndzima. Wasi wa Komoro dini ndzima. Aliwa ya masiwa yaleleya, Mola ne alisaidia. Narikeni hania, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na dunia. Iberamu isipepeza, rangu mwezi 6 ya juillet, ye daula ibenuha, zisiwa zatru zikatuha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ya mahaba, ya mahaba, ya hupvendza ya masiwa. À bas, à bas la dictature ! À bas la dictature ! Vive la démocratie ! Vive la démocratie ! Les Comores sont soumis à un régime de dictature à la tête duquel le colonel Mredabi Azali Assoumani torture le peuple comorien, bafoue les lois de la République comorienne, transformer nos institutions à une république bananière, sans constitution, sans justice, animée par un esprit de corruption. Aujourd'hui, le peuple comorien uni comme un seul homme pour se débarrasser de cette gangrène. Nous appelons à l'opinion internationale à soutenir le peuple comorien. Nous appelons les citoyens du monde à aider le peuple comorien. Partout où vous êtes, nous sommes le même peuple. Nous revendiquons les mêmes droits. Nous revendiquons les mêmes principes. Les droits de l'homme, les droits du citoyen, et qui aujourd'hui sont bafoués aux Comores. C'est pourquoi nous sommes ici, à la place de la République, parce qu'on ne peut pas manifester chez nous, car chez nous, ce sont les armes qui auront pu accueillir nos vies. Ngaridjo les manifestations yatru inu apvasa, haonesa mengoni mwa ze ndrongoo nkuu ikao rizifanya. Nde madjilisi ikao yafanyishiha harumwa le djidji la Marseille. Madjilisi ikao ya Asma inu irengwa no Marseille. Sha ipvaharwa ne jumla, no ujimlifu wa Wakomori wontsi pia, ro walo ndani, ro walo pvondze, na harumwa haina aina ya ntsi yontsi pia, wahimilia ye madjilisi yao, ne madjilisi yao yafuzu. Ngaripvesheleao marahaba wananyasi wa Marseille, ye namna warirenga, ye namna watsanganyiha wontsi pia, waenesa wo udzima wahe diaspora, ye namna waenesa wo udzima heze nkodo zinu. Na ukaya ye madjilisi yao yaenea harumwa midji yontsi pia, ya uka hata sisi Paris ngaridjofanya hatru pvatru, haonesa le tengwe, uka izo Marseille wafanya, lazima rizidunge pvazilo ndjema. Nane midji ya saya, Lyon, Nice, mahala pia ngaridjofanya. Na nyi mwelewe fasiri yahe madjilisi yao. Yao madjilisi ikao yaho wandru wontsi pia. Iyo nyi waromba waritowe ye shani, no wandru ikao ngwandzo wangamize ntsi. Yao madjilisi ikao ngwadjo rinika tsena ze mouvement zahatru ili rishinde rifanye hazi, wandru waruwase kuwe haraka. Haizo ngamdjo pare mwanama Nurdin, ha wakala wa Omar, ikao lazimu yake pvanu yaenese ye madjilisi yao, yadje pvanu, yamwelesheni yo ndrongoo, ha ubenufu, ha uka beshe kadjaka ya Marseille, sha haka maka ya haka mwando ka uzipiha ze ndrongoo izo mwanama Nurdin, mengoni mwe masudja wani yao zimbwana zinu ngamumdjuwao, tsina uka ntsini mprésenter yeye, ha uka ngamumdjuwao, namna zimbwana zinu yazendesao, kadjalala, wala katsulala, paka ondro na soboti mwanama Nurdin, tafadhwali. Marahaba mendji mwanama Barwani. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yo tsi mara ya mwando ho hudja rihime pvanu, riwonese ze haki rizitsaha mwe ntsi yahatru. Ngasi harumwa itrendwa usiku wa leo unu, itrendwa sha 33, eka le beshele yangilo djema. Ze ndrongoo zinu zandisa ika nde ze mwezi 28 ya mars ritsidiwaza. Kawadjapvira ntsu mbili ndraru yapvo wa Marseille wazirenge. Apvo eka leo, tsihimi pvanu nivumbuwe madjilisi rayafanya omdji wa Marseille, yo tsi ajabu. Hauka harumwa ze mbwana zinu, wo mdji wa Marseille, kodja paro ka dingoni harumwa mbwana hama nda zinu. Amma heni itrendwa shafanyiwa harumwa mbwana za kisiasa, apvo ngapvo tafsiri ya kisiasa, izo ndizo wandru wako utsaha. Wakomori wafanya itrendwa ika nde mwezi 19 ya juillet. Wafanya marche nkuu, mwana mazile, kangozesheleyo. Wakomori waka wendji rika Paris hunu. Ili waonese wo utukivu wahawo, ne le twaifa walandzao harumwa entsi yahawo. Ridja hata rihundrana harumwa omdji wa Lyon, ritsi diwazi. Wakomori tsena warudi waeleze e sirikali ya fudjari iliyo, wamba ukaya narandzihe katiba rionese le twaifa namna rilandzao, hauka tsi ndo tsokaya ngarizambao pvanu, eza ufanya zo andzihwa, yo nde kidemokrasi rizifanya. Amma ika wandru ngwawanao tsena na ezi ya nvuu na ufudjari yo handza nafasi za ufanya. Omdji wa Marseille wazitsaha, wamba naritsanganyihe he kimila ya kidini yahatru, harumwa namna ya majlis zifanyiha ika nde mwezi 3 yaho mwezi unu uwo, Wakomori mbali na mbali wadjihundru harumwa omdji wa Marseille. Na si eka ngaritafsiriwo ye kisiasa, ngarihundrawo isabu ya wandru watimizi shihwi, 1000 personnes. Ikao heni mdzima ndaye hapve hafumvula mali. Reka 5 euros, reka 10 euros, hwenda hata ngapvo 3000, hwenda 2000 euros, ili waonese ukaya kwatsu handza yezi yabaliwa ni Azali Assoumani. Apvo tafsiri ya mwando, nde she isabu shaho wanadamu wao wadjitekeleza, iyo fasiri ya bulletin za saya, hapvo yakaya ze voti zapvira ye mwezi 24 ya mars, kazidjawaziwa. Sha linu fudjari hatsohenda harenge hamba ukaya mi mwasi ho inani ngamrengo nendelee. Ze ndrongoo zapvira Marseille, rika hunu pvo rakandza rifanye maandamano dja zinu, sha waka iho waka urambie namna zadjiri. Zipviri ndro. E mwanama Omari ibidi yake pvanu hauka pvo yaka iziongoza hezi ka iho. Ika ulazimu yake pvanu yazambe. Sha ngamdjuwao izo mwanadamu yandzao, Mnyezi Mngu yo hantsi ye namna yaonao maswilaha, kadjahundre nafasi yo yakaya, hanirumu ndje nizambe pvanu. Ezi hisabu za mali ngazikurubiao, ngarimwambiao ni sha mtsidiwazo kabale ntsura kamwambiani. Ramba ukaya, ngaridjo ulinda hata le 15 yaho mwezi unu, ritsanganye zi hisabu pia ngeri mnikeni zo namna ya timu. Sha ngasina tendance za roha. E mapesa ngakurubiao 20 000 euros yaho wandru wadjitekeleza. She hisabu isho mkinishiha shendjezi. O wanadamu tsi zamba pvanu watimizi shihwi wadjitekeleza. O wandru ikao ndo wariruma rawaruma pvao. Wafanya uadilifu uwo, wapvirilia ze ndrongoo izo, ngwadjailia, no yotsi, yo kandzo ndo udjaheni nadi. Harumwa ndrongoo za mali pvo handzo ndjia balibala zindji. Wananyasi wa Marseille waonese amani yahao, wabuwa wo mdji wahao, kwadjatso hamba ukaya si wa Marseille si nde tsifanyao, yapvo mpaka itsoka ndasi. Wabuwa, randzi o mdji wa Lyon, randzi o mdji wa Nice, randzi o mdji wa Dakar, randzi ye ntsi ilo le bavu la La Réunion, randzi o mdji wa Paris. Pia waka harumwa ze ntsi zapvo izo, na uwazifanye namna endelea. Sisi neripveshao marahaba mwananyasi Barwani, ndawo ni wananyaho ikao mdungana hwenda harumwa o mdji wa Marseille. Ngapvo mbwana yasa ye ikao ngamdjo buwa, ngamdjo tsaha swamaha usoni mwa wanama harumwa programu, hauka karidja kara ya mbandro. Sha watsidiwaze ukabala harumwa o mdji wa Lyon, rika ritsahwa recommandation rionese uka heni bavu, wapvehe wandru waili. Le bavu lahatru la kipari mtsidiwaze, si wandzo kadimia rike mengoni. He namna iyo rihundru ukaya, he namna ushinda ritsungo wandru waili wahatru ha hawa ya usalama na demokrasi, ngaridjoka hwenda harumwa voti. Ze voti izo, randziha harumwa ze voti izo ritsaha namna ya ukaya maudu ye mndru djoka uka yariwakili, wo mndru konge hamwa ze mbwana zinu. Apvo mwanadamu wo nge bidi yahundre mhono, signature ha luha ya kimanga, ya wandru 10 pvanu hama ndanyi wakubali ukaya Nurdini mfano, ye udjo uka candidat. Ndanyi wanyi nde mdjoka humvalide, uke mwanadamu ye udjo uka candidat, huka si umwona mwa ze mbwana zinu, si uwona ze djitihadi zahe. Nge bidi yahundre wandru 10. Lo fungu la mwando, lahe mndru ndasi udjoka utsaha ke candidat, djari wakili, harumwa le tengwe lahe masignataire wahe charte, yapangwa, yatrinwa shiuno harumwa o mdji wa Lyon. Baada yapvo ngudjo towa na participation ya kitengo idjao iwanidiye ze mbwana zinu. E participation iyo itsahwa ne le tengwe ikaye 50 euros. He namna iyo, eka mndru hatsaha vote wapvoka wandru wako voti, apvo pvwaheya na tafsiri, ye mndru wa udjo ya voti ndo. Uwo mndru hama ndanyi ulo pvanu, uwo mndru ikao ngardjo andziha frazi mbili, rimwambiye uka ngodjuso mhono, ulapve ho moyo waho ne imani yaho, ya uka ze mbwana riziwanao le twaifa la haki rilitsahao. Azali Assoumani no fudjari riuremao, ngozanyiso ndawe nasi. Eka huzikubali, ngodjo towa participation ya 5 euros ili udjuwe uparticiper. Ze mali izo katswenda hule ngasi ngondjia harumwa ze mbwana zahatru zinu, hauka ngamdjuwao uka ze zombo rizirumiao izo nafasi za mali. Nasi katsusaidiwa ni puissance itsoka yontsi mtsihadalwa, ba wo mafudjari wandzao wamtapwanyeni. Ze mbwana rizifanyao ngasina mifumo 33, zinde ze djitihadi zahanyu, nde ze nvu zahatru, nde mapvosho yahatru, ngamdjo sana nikaze yapvo ntsidjo enda hule, harumwa ze ndrongoo nambilwa ndje nizambe. Wassalamu alaikum. Marahaba mwanama Nourdine. Ngamdjo saidiza ndrongoo nonese kaya, eze voti ya zikumba pvanu, pvanu ngaritsaho madélégués wayili, ikao ngasi harumwa omkontsi wahe diaspora, wahe makungumanyo yontsi pia ya kisiasa, ili utsaha ritowe wandru wanu rwasiso pvontsi, ndo mdjipango hatru kiwasitwa, ili rinyongohe ndrongoo, donc zindro ikao zilawa harumwa ye congrès yahatru ya ndani raifanya Lyon, ikao irambi ritsahe wandru wayili. Ye démocratie ndo kayari wa voti. Haizo haina mndru ikao nge pvanu ngudjo urenga funvu harumwa ze voti, swa ya votewa hau ya voti. Donc haina mndru nge concerné, haina mndru nge dhwamana, haukaya nge lazima ritsungue wandru wende wafanye hazi ndziro zitso nyangu, hazi za upanga ye maudu yahe Komori, na upanga ye mipango ya usise ndru wayo pvontsi. Tsikandza nimwambe ndrongoo. Ramba ukaya lawe, shahari ngudjo maudu. Hari ngudjo maudu. Yaani, Général Mrendambi, osiku yadja hunu, ye diaspora ya Paris, wamwenesa ye ntubu yahe. Harambiwa hata wa mamwidzi. Sha ye mwidzi wa voti. Ye mwidzi wa mali ya kisirikali. Ye mwidzi ya hiba, kandza hibe wo fahari wa kikomori sha karina ukiri wala karina uparo mnike nafasi iyo, apvo ngo inende yalale. Ngarimwambiao yafahamu. Ngarimwambiao yadjuwe, ukaya rifungu sha na mboda ngarimlindao wadjao. E namna fikiri ka ngudjo kaudja hunu ha ndziya za amani, ne namna ridjo mrenge ha amani, ka ngudjo amani hatru ndasi naye. Ngaridjo mrema madjoi. Ngaridjo mrema tamati. Ngaridjo mra gugu. Ngaridjo mwambia za mlazimu. Oh, e gwidzi. Izo nde za mlazimu. Hauka sisi wandru wa udisa mzinga, si karidjo udisa mzinga, hama ndaye. Bum, bum, yende ndrongoo kaudjuwa. Eka tsi constitution, eka tsi sharia, eka na ndrongoo zitsahao utsuwa wandru, na ufunga wandru, na upa wandru manyo ha tournevis, nde mndru wahe kiki, na uhiba mali ne ministre wahe, wahe ze habari za husu mali, iyo nde hazi yetsahao, utso hiba mali. Aibu! Aibu kuu iwahatsiza. Sha na udjuka karina uparo kubali ndo mwando warenge ntsi hatru waimenye. Wakati kangwarenge mapesa ya Komori yatsi yo rangu, hauka wahisa ndrabo, wahisa mapesa, wepashia. Wanazioni kwatsusoma, hauka mafundi kwadjalipvwa. Yo nukutwa ndziro, leo mndru abengwe dhwamana, no katsi dalipva mafundi yasomese wana hatru. Aibu! Eba le mndru wenge na imani ndashi. Wona he wasomo, ewanike ze mali zahe ntsi warumie namna wandzao, sho wano hamra djina watsisoma yende siasa ya Azali no wahahe. Woye hamba katili Barzuli. Azali ya katili haka uwa wandru, ye Barzuli yaka nguhiwe mali ya ntsi, ye djirende ya no wahahe bahi. Nalawe. Haizo kamdjo pare mwanama. Mwanama Abud. Yadje yarenese. Ye namna wanazioni wasalia ho Komori, ne namna yesi ya peu. Itso watsaha, itso ndza irendra siya hao, hao watso ulima mafundi, sha wawareti, watsidjo soma, watsidjo elewa ndrongoo, sha ntsi hatru kayina kubali ndrongoo hama ndizo, hauka avenir yahatru ne jeunesse. On ne peut pas accepter. On ne doit pas accepter que notre jeunesse soit sacrifiée. C'est pour cette raison-là que ce thème devient en deuxième position de cette manifestation, de ce meeting. Ngarizinaomba mirandzi. Ngarizinaomba mirandzi. Nyi mdungo amba ngasi harumwa ukumbi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaridjo ripvehe ye maferesheyo yaho wanazioni. Hauka ye mfumbili yapvira riwandzishiya barua, riwambiya ukana msao ndziani, ba nganyina haki zahanyu mdhulumiwa wozo. Waishiya. Waishiya wasio ndziani ye mfumoraru rakaniyo. Yapvo ngarandzo riwapveshe barua pvasa riwambe uka, karitsuwamba uka marahaba mendji pvo mwafanye zahanyu. Sha ngarimwambiyani uka ye mbwana na mrudi mwikaidi tsena. Hauka ye avenir yahe Komori ngiyo pvo ndingo dju hanyu. Ngarimwambiyaoni ukaya, baada mwasome barua, mwasao ndziani, ye pvadjiri ndrongo ini, Azali wa Komori hende handziha barua ya ndrabo. Hende haisome ya wanazioni, ye barua nda yinu. Hawambiya zaho ukaya, tsika handza nendjeze ze droits d'inscription. Sha maadamu mhausiu hapvo nazamba, hapvo tsizirantsi, kazina uheya. Yo dhuluma ndziyo, wa Komori. Ye isho shoba hashalanda hu, isho shoba hayesha, esa yashibitsa wa assemblée. Ye wa assemblée hafanya, ye ma contractuel, ngwaona mezi 10 kwadjalipvwa. Hende hamsindi ha président de l'assemblée hamwamba uka ngapvo taratibu tseyi. Narende rawanike mezi mine ya hanywani. Uka ngaridjo walipva, hauka pvo ha muda mshashi ngaridjo kawapva wendzao. Mkomori, yehwelewa makalima, ya doli ndiya itrendwa. Président de l'Assemblée haono ka zo ndziro, ha zile tabu zidjiriyo hafanya uhara. Ye hafanya, hende harumwa mwananyasi Maulana. Wo vice-président de l'Assemblée. Hamwamba uka ngonikwa tando la ndrabo tsa linu, wende walambiye ma contractuel wa hunu Assemblée. Habali ya hende Maulana hasubuti. Vice-président wa Assemblée hawambiya ukaya, ngapvo mezi mine tsa inu, ngiyo tayari, président yesa hasinyi, ye ministre wa hemba hindru hakubali, président de l'Assemblée hakubali, apvo ngapvo ngebidi mrudi mdjo harimwa ze hazi zahanyu. Waka mna idjana mlemevu halisi, hari yo mpara Obama, hari, uka Obama ni mdru wao mwanadamu yalekeze Amerika wakati yakaya. Haredjeyi wananya hawaeleza ze ndrabo zila, wakubali waredjeyi hazini, wamba pvandri sarikanye pvanu, na rirumile wanazioni. Wanazioni nde wale, walezi wa suala iyo pvao kaya. Karina ka humrengani zila mali, na mredjeyi mo likoli. Apvo nge ngarimwambiyani nyi wanazioni, uka ze ndrongo izo, izo ndrabo. Izo ndrabo, apvo kandza hadjarume silaha mbili, ili mumpve mba nafasi, yareze mfiya. Ngarimtsahaoni mrudi msao ndziani maudu. Maudu ngapvo nafasi, hauka maudu ngapvo feto harimwa ulemengu. Na msao ndziani, mumdjuse za hauka ngwambo ndrabo. Na msao ndziani pvwa asubuhi ya maudu, hauka nguroho. Mwende mwamwandjiye, à l'aéroport, yarohe no wade. Hoka hunu yadjao, ngaridjo humsome barua iyo. Wanazioni wa Komori. Ngarimwambiyaoni nyi mlo harimwa ze collège ne ze lycée, uka wo msomo wo handisa yapvo, après yahe primaire. Iyo ndiho Azali yesa kaze magayo, yandzo yaminye, hapveha mafundi wahe système, wahe CRC. Ngwatowa inu shamilo note sexuelle. Zalisa zandisa ho collège. Wo utshafu halisi. Zendo hambwa, wanadamu ngwa kuvure wao. Zide kuvure wa tsena harimwa ze lycée. Ze note izo. Wo utshafu. Apvo nge wanazioni ngarimwambiyaoni. Uka sisi zari rezi parisa. Ngaridjo ndo zamba. Pvanyu nyinyi nge lazima mke tayari. Mdo sao ndziani. Ngamwona weza djiri, ntsu djiri juzi, owazee wahe Komori, wambesha misini, kedja waiya mwaswili ngiyo ndziani, wakomba lashini wambesha misini, iwatso mdafini nyi wanazioni, kedja waiya.